Mi opinión sobre los anillos orejas de gato. Mira, si tú lo colocas de manera correcta, al momento de impactar no va a haber problema, puedes causar mucho daño, pero basta que durante la pelea misma surja alguna situación en la cual necesites abrir, necesitas jalar, si se mueve tantito, entonces aquí el daño va a ser para ti. Este es un arma de dos filos realmente. Si vas a empuñar este tipo de objetos, tienes que tener la mano bien cerrada y ya no abrirla, por lo mismo que acabo de explicar. De esta manera puede ser que te sirva, así es que ten cuidado con este tipo de artefactos, no te dejes engañar y no trabajan solos. Esto tiene que estar precedido de un buen entrenamiento, saber el golpeo, etcétera, etcétera.